kple mɔnukpɔkpɔ yiwo le mía si le eseɛ mea, ehiã be mía ase eme. Ta egbea, mexɔ amekpekpewo tso NCCE, National Commission on Civic Education, woava kpe ɖe mía ŋu mía age ɖe míaƒe edulise nyawo me, mía ase eme abe edukɔmevi dɔdeasi yiwo le mía si kple mɔnukpɔkpɔ yiwo le mía sia, ele be míse gɔme ne mía awɔ eme dɔ. Eya ta egbea le mía dome nye Mister Vincent Adika, enye Municipal Director of NCCE le Ho kpakple Francis Kɔkutse Tommy, eya nye Programs Officer le Ho Municipal Directorate. Wole mía dome egbe be woakpe ɖe mía ŋu mía age ɖe nusɔsrɔ̃ ya me ase enya yiwo gɔme. Gake hafi mía ma age ɖe nye ƒe amekpekpewo dzi la, e, míaƒe zɔ azɔlia eteƒe didi eye ame vevi ɖewo kpe ɖe mía ŋu hafi míta ŋu ɖo fi gbe le be mayɔ woƒe ŋkɔ. Ame gbãtɔ ƒe ŋkɔ mayɔ tɔxɛe nye Mister Francis Kwame Kontombre. Nyateƒe nya mee ƒe ŋkɔ sem le ema ɖe ɖokuinye fia kpɔe ɖa. Enye nye ƒe headmaster hemenɔ JSS. Ale be program kea heme conceive idea la eya me va tu eyae da afɔ ɖe eyae ta emɔ ɖe sia ɖe na mí. Eɖo ɣeyiɣi ɖe le magblɔ nya ya gbe. Nye ŋutɔ kura tsɛ la edzi ɖe le ƒonye gake ede dzi ƒo nam. Enya yi wòagblɔ koe nye be, Susua susu nyuie, ne meyi dzi o edzi meka ɖe le ƒo o. And egbe mikpɔ be eva eteƒe. Ame bubu mayɔe nye nye ŋutɔ nye be sista veve ɖeka, Sista Doris Angela Adotewia Jesse. Eye maɖo ŋku New Love Akɔndɔ, maɖo ŋku Prince Amexo, Mi Adote, Wɔɖe Samuel. Eŋkɔwo sugbɔ, nyemate ŋu ayɔ wo petee ya o, gake ame yiwo la, magblɔe be wolé teƒe vevie na mí hafi míte ŋu kpɔ egbe ƒe ŋkeke. Ame susɔe mayɔe nye BF 79. Eyae ɖawɔla wònyo. Ne èkpɔ nye ƒe ta leke menya wònya dzram ɖo ko sigbe ko dzra ame sia ame ɖo. Ta ne èɖo baŋkue Golden Spot enya bia BF 79 ta se koa, nàse eƒe ŋkɔ. Yoo! Egbe míge ɖe mia dzi be míaɖe enui hedu lise nye dɔdeasi yiwo le mía si abe dukɔmeviwo mía age ɖe eme aɖe wo me na mí eye tso gbe dzia, blaɖa ɖe sia ɖe ne wònya ƒo ga tɔ̃ ko míakpɔ mɔnukpɔkpɔ ato enusɔsrɔ̃ yi le eme be wòakpe ɖe mía ŋu be míate ŋu tu edu ɖo. Eye dɔdeasi ɖeka hele mía ƒete sie nye be, nye kpakpli ele be míkpɔ gbɔ be The Fourth Republican Constitution-a, ame ɖeke mava ɖee ɖa o, eye wòana mí mɔnukpɔkpɔ míate ŋu tu mía ŋutɔ míaƒe du ɖo. Ame ɖeke mate ŋu tui na mí o, míawo koe nawɔe wòanyo. Nye ƒe dɔdeasi le eme, ewò nyaselawo ƒe dɔdeasi le eme. Ne mewɔ tɔnye, ne mewɔ tɔwò o la, madze fia to adze ga to o. Ta mɔnukpɔkpɔ su asiwò tso ɣeyiɣia dzi be wò tsɛ nàsrɔ̃ nu awɔ woƒe wɔƒe. Eye makɔ mɔnukpɔkpɔ Yesu asinya aɖe nye ƒe amekpekpewo afia. Ame gbãtɔ maɖe fiae nye Vincent Adika, eyae nye míaƒe Ho Municipal Director of NCCE. Ele mía dome akpe ɖe mía ŋu míase enuwɔnawo gɔme. Eye ame evelia yi ma aɖe fia, eyae nye Francis Kɔkutse Tommy, Eyae nye Programs Officer, NCCE Municipal Directorate.